Tuhan menetapkan Paskah sebagai perjanjian. Bukankah perjanjian memerlukan penglibatan kedua-dua pihak untuk dipenuhi? Kita, pendosa syurgawi yang memerlukan pengampunan dosa, dan Tuhan yang berkuasa untuk mengampunkan dosa kita. Paskah perjanjian baru ialah sesuatu yang ditubuhkan antara kita dan Tuhan, bukan? Mari kita lihat buku Ibrani bab 9 ayat 27. Buku Ibrani bab 9 ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya berapa kali? Bagi kali kedua tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Apakah yang dia bawa kepada manusia untuk pengampunan dosa apabila dia datang buat kali kedua? Ia adalah sama seperti pada zaman anak. Dia yang datang buat kali kedua dengan prinsip pengampunan dosa yang sama seperti pada kedatangannya yang pertama akan memberikan pengampunan dosa kepada semua manusia. Melalui apa? Melalui Paskah Perjanjian Baru. Yesus memberitakan kebenaran keselamatan yang melaluinya manusia dapat menerima pengampunan dosa selama 3,5 tahun dan naik ke syurga. Sejak itu, para rasul mula memberitakan secara meluas tentang Yesus yang memberikan pengampunan dosa. Sesiapa yang percaya kepada Yesus dan bergantung pada kuasanya dapat menerima pengampunan dosa. Marilah percaya kepada Yesus dan menerima keselamatan dan pengampunan dosa. Mereka menginjil kepada ramai orang. Jadi, pada zaman Roh Kudus, kita juga harus memahami roh dan pengantin perempuan, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini, dan memberitakan mereka dengan jelas. Kita harus mempercayai mereka untuk menerima pengampunan dosa. Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus, dan engkau akan selamat. Engkau dan seisi rumahmu akan selamat, bermaksud menerima pengampunan dosa. Bukan? Jadi, pada zaman Roh Kudus juga, orang yang tidak mempercayai roh dan pengantin perempuan, yaitu Bapa Syurgawi dan Ibu Syurgawi, tidak akan menerima pengampunan dosa. Inilah kesimpulan yang kita perolehi melalui sejarah zaman anak. Alkitab berkata bahwa Dia akan datang buat kali kedua untuk memberikan pengampunan dosa kepada manusia dengan kebenaran perjanjian baru, bukan? Jadi, pada kedatangannya yang kedua, kita tidak dapat menerima pengampunan dosa jika kita tidak bergantung pada namanya. Oleh itu, Nabi Yesaya berkata bahwa umat Tuhan mengetahui nama siapa? Nama Tuhan. Merekalah orang yang layak diampunkan dosa mereka. Hanya berseru, Tuhan, Tuhan, tidak bermakna dosa kita diampunkan secara otomatik. Sebab itulah Yesus berulang kali menekankan ini dalam buku Matius bab 7. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di sorga. Dalam erti kata lain, kita tidak boleh memasuki syurga dengan dosa. Kita harus menerima pengampunan dosa. Namun, dapatkah kita, manusia yang berdosa, dibersihkan dengan usaha dan jasa kita sendiri? Kita tidak dapat. Jadi apakah yang diperlukan? Kita memerlukan janji Tuhan yang mengampuni dosa kita. Oleh itu, Tuhan telah menubuhkan suatu perjanjian. Perjanjian itu ialah perjanjian baru yang disebut dalam buku Lukas bab 22. Untuk memenuhi perjanjian itu, Tuhan berkata, "Cawan ini adalah darah-Ku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Dalam itu, seharusnya ada Paskah." Tuhan menggunakan ini untuk menegaskan identitinya. Mari kita pastikan ini dalam buku Yeremia bab 31. Mari kita lihat buku Yeremia bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, Aku akan mengadakan apa? Perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Apabila kita melihat Dia yang mengadakan perjanjian baru, kita harus mengetahui Dia ialah siapa? Dia ialah Tuhan.
Ini karena Tuhan berjanji dan meramalkan, aku akan mengadakan perjanjian baru. Kalau begitu, menurut Trinity, siapakah Tuhan Yehova pada zaman Bapa pada zaman Anak, Yesus, dan siapakah Dia pada zaman Roh Kudus, Kristus Ansang Hong? Ayat 32. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, "Kenalah Tuhan." Sebab mereka semua besar kecil akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab aku akan melakukan apa? Mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Tuhanlah yang memberikan pengampunan dosa. Tuhan akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Pada zaman Bapa, pengampunan dosa diberikan dalam nama Yehova, tetapi pada zaman Anak, ia diberikan dalam nama Yesus Kristus. Walaupun Dia datang ke bumi ini dalam badan, Dia memutuskan semua dosa akan diampunkan melalui namanya, dan sesiapa sahaja yang percaya kepadanya akan menerima pengampunan dosa. Kalau begitu, bagaimana pula pada zaman Roh Kudus ini? Siapakah yang akan memberi kita pengampunan dosa? Kalian, melalui siapa Anda menerima pengampunan dosa? Tuhan yang membuat perjanjian dengan kita, telah memberi kita pengampunan dosa. Namun, bukankah Tuhan memberikan pengampunan dosa kepada semua orang melalui kebenaran Paskah perjanjian baru yang telah Dia janjikan? Siapakah yang menyedarkan kita dan mengajar kita kebenaran Paskah perjanjian baru? Bapa Surgawi Kristus Ansang Hong. Dan siapa muncul bersama dengan Dia? Ibu Surgawi kita, Yerusalem Baru, yaitu pengantin perempuan Roh Kudus. Apakah yang akan diberikan roh dan pengantin perempuan kepada semua manusia? Kehidupan, yaitu kehidupan kekal. Orang yang tidak mempercayai roh dan pengantin perempuan tidak akan mendapat pengampunan dosa, apatah lagi menerima kehidupan kekal.